טרירארארא מא יא יא. טרירארארא מא יא לא לא מא לא לא לא. טרירארארארארארא מא יא יא. טרירארארארארארא. טרירארארארארא מא ררם. טרירארארארארא מא רררא. טרירארארא מא ים. אוי יא יא מא ים. טרירארארא מא יא ים. טרירארארא מא יא ים. טרירארארא מא לא רא רא מא לא רא רא. טרירארארארארארא רא מא יא ים. טרירארארארארארא מא רא רא. טרירארארארארא מא רא רא. טרירארארארארא מא רא רא. טרירארארארארא אוי יא יא מא יא יא מא מא יא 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 לא לא מא יא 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 רא רא מא יא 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 רא רא מא מא אה אוי יא יא מא יא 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 לא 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 מא רא לא רא מא לא לא רא מא רא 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 אוי יא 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 מא מא יא מא אוי יא טרירא רא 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 אוי יא יא מא יא טרירא רא רא מא יא יא טרירא רא רא מא יא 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 טרירא רא רא מא יא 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 טרירא רא רא מא מא אה טרירא רא רא מא יא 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 טרירא רא רא מא לא רא רא מא לא רא רא מא רא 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 מא יא יא טרירא רא רא טרירא רא רא מא טרירא רא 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 אה טרירא רא רא מא יא יא טרירא לא לא רא רא מא לא לא רא רא מא לא לא רא רא מא יא אה יא יא אה יא יא איי לא לא רא רא מא לא לא רא רא מא לא רא לא לא אה לא רא רא אה לא רא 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 מא רא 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 איי לא לא רא רא אה יא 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 איי לא לא רא רא מא לא לא רא רא מא לא רא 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 נא רא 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 Let's get it over. רא רא רא. געווען א פארמעגליכע איד, און א גוט א גרויסע סוחר, מאכט פרנסה, ער האט געהאט א געשעפט, פלעגט פארקויפן דארט. אמאל איז אריינגעקומען צו אים א רויבער, האט אים בא'גנב'עט די גאנצע רעדזשיסטער, די גאנצע געלט, אלע סחורה וואס איז געלעגן דארט אין פארנט, אלס בא'גנב'עט. איז אנטלאפן דער רויבער. דער איד האט פרובירט ווייטער אנצוגיין מיט זיין ביזנעס, ער האט פרובירט ארויסנעמען זאכן וואס ער האט געהאט אין די וועירהאוז און נאכאמאל אנהייבן א ביזנעס, נאכאמאל פרובירן. ער האט זיך צוריקגעשטעלט אויפן פיס, האט ער געהאט נאכאמאל א האלד אפ, נאכאמאל א גוי אריינגעקומען, א גניבה, אפגע'גנב'עט דעם גאנצן געשעפט, פרובירט נאכאמאל, אזוי געווען אפאר מאל ממש ביז ער האט שוין נישט געקענט זיך שטעלן אויף די פיס, ער האט געדארפט, ער האט געדארפט האבן פרנסה, איז ער געגאנגען, געווארן א פעדלער, ער האט שוין נישט געקענט האבן דעם געשעפט, האט אים אינגאנצן בא'גנב'עט, איז ער געגאנגען פעדלען, פון א דארף צו א דארף, מיט קלייניקייט, אזוי ווי די פארצייטישע פעדלערס. אזוי האט שוין ענדליך עפעס געמאכט עפעס געלט אהיים צו ברענגען אביסל ברויט פאר זיינע ווייב און קינדער, אויפן וועג אהיים טרעפט אים א רויבער און ער וויל אים בא'גנב'ענען, האט אנגעפאנגען אזוי צו וויינען צו דעם צו דעם רויבער, וואס ווילסטו פון מיר, איך מיין די ביסל וואס איך האב נישט, דאס דלות נעמסטו מיר אויך אוועק, האט אים אלעס אוועק גענומען, און זייער צובראכן דער איד. שוין, ער האט אנגעפאנגען צו גיין אביסל, זעט ער ווי דער ווי דער רויבער איז געריטן אויף א פערד, און ער האט אים אראפגעווארפן פונעם פערד, איז אראפגעפאלן, ער האט זיך געוואלט אויפהייבן, ביז וואס ווען ווי, דער פערד האט אים צוטראטן אויף טויט, און ער איז געפייגערט דארט, דער רויבער איז צוגעגאנגען שנעל, זען צו ער קען צוריקבאקומען דעם דעם גניבה, זעט ער אז ער איז געווען דער דער רויבער דעם ערשטן מאל, דעם צווייטן מאל, דעם דריטן מאל, אפגענומען דעם גאנצן געלט וואס ער האט געהאט, ער איז אהיימגעפארן, ער איז געווארן צוריק א סוחר, ער האט זיך צוריק צוריקגעשטעלט אויף די פיס. עד כאן המעשה. אונז האבן עס פארגעלערנט שבת דא שלש סעודות, איך פארצייל עס פאר ענק פאר די בחורים וואס זענען נישט דא געווען שבת. שרייבט ר' נתן וואס האט דער רבי געוואלט ארויסנעמען פון די מעשה, אז אפילו א מענטש נעבעך ער זעט מען בארויבט אים, די סמך מם בארויבט אים זיין דאווענען, זיין לערנען, זיין ערליכקייט, א מענטש פרובירט ער וויל זיין גוט און ס'קומט נאכדעם די די סמך מם ער נעמט פון אים אלעס צו. זאל ער נישט אויפגעבן, זאל ער פרובירן נאכאמאל עפעס צו מאכן, נאכאמאל פרוביר עפעס וואס דו קענסט יא, נאכאמאל ביסט אראפגעפאלן, פרוביר נאכאמאל, נאכאמאל ביסט אראפגעפאלן, פרוביר נאכאמאל, ווייל אז א מענטש געבט נישט אויף וועט אים דער אייבערשטער העלפן צום סוף וועט ער זוכה זיין צו בייקומען דעם יצר הרע, דאס איז סיי בגשמיות סיי ברוחניות, דאס וואס מען זעט מענטשן זענען מצליח בגשמיות, די זענען נישט געבוירן געווארן מוצלחים און ס'גייט זיי אזוי פון ווען זיי. ס'איז געקומען גרינגערהייט, די וועלט זאגט גרינג געקומען גרינג געגאנגען, ס'נישט דא אזא זאך, זעט א מענטש איז מצליח האט ער געהארעוועט אויף דעם, ער האט אויך געהאט סורפרייזעס אין לעבן, מ'האט אים אויך צוגענומען דאס געלט, ער פרובירט נאכאמאל, און נאכאמאל אראפגעפאלן, פרובירט נאכאמאל, אז ער האט פרובירט מיט אלע כוחות, האט אים דער אייבערשטער געהאלפן, דאס איז בגשמיות דאס איז ברוחניות, ס'גייט נישט גארנישט גייט נישט גרינג, בפרט א גוטע זאך קומט נישט אן גרינג. א בחור, ער וויל זוכה זיין צו לערנען, ער וויל זוכה זיין צו דאווענען, ער וויל זוכה זיין צו זיין ערליך, ס'גייט נישט גרינג, מען דארף פרובירן נאכאמאל און נאכאמאל, פרובירן וואס מען קען, אפילו קלייניקייטן, פרובירן וואס מען קען. פאריגע וואך האט מען געהאט פרשת קורח, מען האט שוין גערעדט פון דעם פאריגע וואך, מען דארף עס ארייננעמען נאכאמאל אין זיך, קורח, ער האט נישט געקענט נעמען משה רבינו, וואס משה רבינו האט אויסגעלערנט אז יעדע קלייניקייט איז חשוב אויבן אין הימל, משה רבינו האט געזאגט מ'דארף ארויפלייגן אויף א בגד א בענדעלע א תכלת, פתיל תכלת. קורח ער האט געוואלט א טלית שכולו תכלת, ער האט נאר געוואלט זיין אינגאנצן כ'ווייס פליען אין די לופטן, נישט קלייניקייטן. משה רבינו האט געזאגט מ'זאל לייגן א מזוזה אויפן טיר. ניין, ער דארף א בית מלא ספרים, אים איז נישט גענוג געווען קלייניקייטן. אבער אז א מענטש איז זיך מחיה מיט יעדע נקודה טובה וואס ער האט, פון דעם קען מען נישט אראפפאלן. דער רבי האט געזאגט אפילו א מענטש געבט א דריי מיט די פאה, א דריי מיט די פאה, האט דער אייבערשטער פון דעם א מורא'דיגע נחת רוח. א מענטש כאפט די ציצית, קוקט אויף די ציצית, ער קישט די ציצית, דער אייבערשטער האט פון דעם א נחת רוח. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן א סגולה פאר א חולה, איינער וואס פילט נישט גוט, זאל קוקן אויף די ציצית, וועט ער ווערן אויסגעהיילט. מוהרא"ש פלעגט זייער שיין מסביר זיין, ווייל דער רבי זאגט אויף א צווייטע פלאץ אין ליקוטי מוהר"ן די צווייטע חלק, אז די אלע דאקטוירים זאגן אז רוב מחלות קומען צו די מענטש פון דעפרעשן. מענטש איז, א מענטש איז צוגעלייגט פילט ער נישט גוט, אז א מענטש איז בשמחה קען ער פייטן אלע זיינע, ווערט ער נישט פון יעדע קלייניקייט פארקילט און אנדערע זאכן, ער איז פרייליך, ער לאזט נישט צו זיך, זיין גוף פייט, ער לאזט נישט צו זיך, ער לאזט זיך נישט אראפקלאפן. מען זעט א פרייליכע מענטש, איינער וואס האט געווינען די לאטערי, ער דארף נישט אנטון א קאוט ווינטער, ער ווערט נישט פארקילט, ער קען ארויסגיין אויפן גאס, ער איז גוטמוטיג, ער וואקט, ער פייט זיך. איינער וואס איז צובראכן, קומט אן 20 שאל, 20 קאוטס, מיט 20, מען זעט אסאך מאל מענטשן ממש, יא, וואס ער האט האט ער אנגעטון, און ער הוסט, און ס'העלפט אים נישט, ווייל ער איז אזוי נאכגעלאזט, אז די קעלט כאפט אים. דער רבי זאגט אז אלע מחלות קומען צו א מענטש ווייל דער מענטש איז נישט פרייליך. וועגן דעם זאגט דער רבי אז א סגולה פאר א חולה זאל קוקן אויף די ציצית, א מענטש איז צובראכן ביי זיך, וואס, איך האב נישט גארנישט, איך האב נישט גארנישט, ציצית האסטו? קוק, האסט ציצית, פון דעם אליינס דארפסטו דיך מחיה זיין. ציצית האסטו! די חזל זאגן אז א מענטש איז זוכה און ער גייט מיט ציצית, וועט ער זוכה זיין צו זען די שכינה הקדושה ווען משיח וועט קומען, וועט ער האבן א חלק אין די קבלת פנים, ער וועט זען דעם אייבערשטן, ער וועט זיין פון די פון די פון די ערשטע, פון די פון די פראנט מענטשן וואס שטופן זיך אויבן אן, זוכה ורואה פני השכינה, ציצית גיי איך. יא, אבער דו ווייסט ווער איך בין, איך בין אזוי אראפגעפאלן, איך בין אזא שמוץ. ביסטו נאך חשוב'ער, פארוואס? ווייל א נעבעך אזא מענטש ווי דו, וואס דו ביסט אזוי אראפגעפאלן, טוסטו דאך אויך אן די ציצית. טוסטו דאך אויך אן די ציצית, דאס איז מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. חזל זאגן אין מסכת שבת, שוין געשמועסט פון דעם, מען דארף עס נאכאמאל איבער'חזר'ן, דאס איז מורא'דיגע גמרא, אז א מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל, און ער האט 999 מקטריגים, האט איין מלאך א סניגור, אם יש מלאך מליץ אחד מיני אלף, איינס פון טויזנט, גייט ער אריין אין גן עדן, בטוב ופדאהו מרדת שחת, ער גייט ארויס פון אלע פראבלעמען. נאכדעם דא נאך א שטערקערע שיטה, אז אפילו טויזנט מלאכים זאגן אויף אים אז ער טויג נישט, אין איין מלאך, אינעם קטיגור איז דא איין. א טויזענטסטל קען ער אפשר זאגן אה, יא געווען גוט, גייט ער ארויס פון אלע פראבלעמען. דער רבי נתן פרעגט אין ליקוטי הלכות וויאזוי קען דאס זיין? ס'איז דאך דא א זאך ווי רוב, ניין, אז א מענטש האט 999 מלאכים וואס זאגן אויף אים אז ער איז נישט גוט, ווי קען איין מלאך אים ארויסנעמען פון אלע פראבלעמען? זאגט ער אזוי, חזל זאגן. הוא המסית הוא הממית. דער זעלבער דער זעלבער סמך מם וואס קומט אויבן מקטרג זיין, ער איז דאך קודם געווען דער מלאך וואס האט מיך צוגערעדט איך זאל טון די עבירה. קומט אויס אז א מענטש האט 999 שלעכטע מלאכים וואס זאגן אויף אים אז ער טויג נישט, האט ער געהאט 999 פייערן וואס האבן געטריבן דעם מענטש צו טון עבירות. איך דאכט א גרויסע יצר הרע האב איך געהאט. און מיט דעם אלעם קענסטו נאך טרעפן אין מיר איין נקודה טובה? איז דאך דאס סאך סאך חשוב'ער ווי איינעם וואס ער האט נישט געהאט אזוי סאך, א צדיק האט נישט קיין 999 מקטרגים, 999 מלאכים וואס ווילן אים שלעכטס, רעדן אים צו צו טון שלעכטס, קומט אויס דייקא איך וואס איך בין אזוי אראפגעפאלן, אז איך גיי נאך מיט ציצית, אז איך גיי נאך מיט א קאפל, אז איך גיי נאך מיט א בארד, איך גיי נאך מיט פאות, איך קום נאך אין שול, און איך לייג נאך תפילין, און איך בין זוכה אז איך היט שבת, דאס איז מורא'דיג מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. איי, וואס וועט זיין מיט אלע מיינע שלעכטע מלאכים, וואס זיי קומען און זיי שרייען אויף מיך אז איך טויג נישט. א מענטש קרעכצט זיך אויס איינמאל צום אייבערשטן, רבונו של עולם, רבונו של עולם וואס זאל איך טון, איך וויל זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם וואס זאל איך טון, איך וויל תשובה טון. מיט דעם הרג'סטו אויס די אלע מלאכים וואס זענען באשאפן געווארן דורך די עבירות, אפילו איך האב זיי נאכנישט אינגאנצן געהארגעט, אבער מיט יעדע מאל דו טוסט תשובה, קודם נעמסטו אים ארויס א אויג, נאכדעם נעמסטו אים אראפ, נעמסטו אים אראפ א הענט, נאכדעם נעמסטו אים אראפ נאך א הענט, דער מענטש קומט ארויף אויבן אין הימל, און ס'קומען צו גיין, שטעל דיר פאר מען ברענגט ארויס מיט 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 ווילטשעירס ברענגט מען ארויס ע ב ב ב ב ב, זיי קענען אפילו נישט רעדן, מען הערט זיי אפילו נישט אויס. מען הערט זיי אפילו נישט אויס, ווען זיי קומען צו גיין מחנות מלאכים געזונטע בריות אזוי באנדיטן און זיי שרייען, ס'איז שרעקעדיג, אבער רבונו של עולם וואס איך האב געטון אן עבירה, איך וויל תשובה טון, שוין, קודם האסטו מיר אויסגעשטאכן א אויג, נאכדעם רבונו של עולם איך וויל איך וויל זיך צוריק קערן צו דיר, האסט מיר אראפגענומען א פיס, נו קומען זיי מיט קראטשעס, רבונו של עולם ב ב ב, ער איז א שייגעץ, נו וועם וועט מען אויסהערן? דאס קען דאס געשעט ווען א מענטש רעדט זיך אויס די הארץ צום אייבערשטן, דער רבי האט געזאגט איך האב גע'פועל'ט ביי ענק, עבירה וועט עטס שוין נישט קענען טון בשלימות. דאס איז א מורא'דיגע זאך, אפילו איך בין נאכנישט אויסגעארבעט, אבער עבירה וועט עטס שוין נישט טון בשלימות, פארוואס? געב א קרעכץ! געבן א קרעכץ נו, אז מען געבט א קרעכץ נאך א עבירה, אז מ'זאגט רבונו של עולם איך וויל זיין ערליך, איך וויל זיין גוט, וואס זאל איך טון, די יצר הרע ברענט אין מיר, איז שוין נישט די עבירה, און א מענטש איז זוכה און ער טוט תשובה נאכאמאל און נאכאמאל, רבונו של עולם איך וויל צוריק קערן צו דיר, און ער איז זיך מחיה מיט די אלע נקודות וואס ער האט, איך האב ברוך השם א ציצה, איך דארף נישט קיין טלית שכולו תכלת, איך האב ברוך השם א מזוזה, ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מען געוויינט זיך צו יעדע מאל מען גייט ארויס פון שטוב, לייגן די הענט אויף די מזוזה, מוהרא"ש פלעגט זאגן אז מען זאל מאכן א קליינע תפילה צופרי, ווען לייגסט ארויף די הענט אויף די מזוזה, א קליינע תפילה, באשעפער ברענג מיך צוריק אהיים בשלום. א מענטש ווייסט נישט וואו ער גייט, א מענטש גייט ארויס צופרי, איך גיי מאכן געשעפטן, איך גיי מאכן ביזנעס, דו ווייסט נישט וואס גייט זיין, דו ווייסט נישט דו קומסט אפילו אהיים צוריק, באשעפער ברענג מיך צוריק אהיים בשלום, שוין, קומסט אהיים ביינאכט, שכוח אייבערשטער האסט מיך אהיימגעברענגט בשלום, א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן, וואו ער גייט לייגט ער ארויף די הענט אויפן מזוזה, די אייבערשטער איז דא, איך גיי צום אייבערשטן, איך קום פונעם אייבערשטן, איך וואק דורך דעם אייבערשטן, איי איך בין א בעל עבירה? קודם כל איך בין נישט קיין בעל עבירה, ס'איז דא א זייער א שיין ווארט האב איך געהערט, פארוואס רופט מען אן א מענטש וואס זינדיגט א בעל עבירה? און א מענטש, מ'זעט א בחור'ל האט בר מצוה, רופט מען אים נישט אן א בעל מצוה, א בר מצוה. זאגט ער אזוי, פארוואס רופט מען אן א בר מצוה און א בעל עבירה? זאגט ער פון א עבירה, א מענטש טוט עבירה, איך ווער נישט, איך ווער נישט צוגעבינדן, וואס איז די חילוק פון א זון און א מאן? א זון קען זיך נישט שיידן פון א טאטע, דו בלייבסט א זון, צו דו ווילסט, קענסט זיך צוקריגן, ס'וועט דיר גארנישט העלפן, דו ביסט זיין זון, יעמוד יצחק בן אברהם, דאס ביסטו. א מאן, א ווייב, אז זיי קומען זיך נישט אויס, אפגעטאנצן, איך מיין וואס, איך בין נישט מחויב צו זיין מיט דיר א גאנץ לעבן, גיי לחיים ולשלום. אז איך האב געטון אן עבירה, איך ווער נישט צוגעבינדן צו דעם, איך ווער נישט קיין בר עבירה, איך בין א בעל עבירה, יעצט בין איך חתונה געהאט צו די עבירה, מארגן טו איך תשובה, איך גיי צוריק צום אייבערשטן, יוצא געווען, נו, חזל זאגן אויף אסתר, יושבת בחיקו של אחשורוש, טובלת, יושבת בחיקו של מרדכי, געזיצן ביי אחשורוש, געגאנגען אין מקווה, געגאנגען צו מרדכי, נו, איך האב תשובה געטון, געגאנגען אין מקווה, איך ווער א נייער מענטש, געענדיגט, אפגעטאנצן מיט די עבירה. א בר מצוה, א מענטש לייגט איינמאל תפילין, דאס קען נישט אויסגעלאשן ווערן, דאס קען נישט אוועקגענומען ווערן פון אים, דאס בלייבט מיט דעם מענטש. דאס בלייבט מיט דעם מענטש, אז א מענטש איז זוכה און ער איז זיך מחיה מיט יעדע קלייניקייט, ברוך השם איך גיי ציצית, ברוך השם איך גיי ציצית, מען זעט נעבעך אינגעלייט, בחורים, ער טוט נישט אן קיין ציצית, פארוואס טוסטו נישט אן קיין ציצית? אה, איך קען נישט גיין ציצית אינדרויסן, נו גיי אונטער די הענט מיט ציצית, גיי ציצית, גיי ציצית, ניין אה. יא, זייער א שיינע זאך דא די וואלענע ציצית, א מחיה, אבער זאל איך נישט גיין קיין ציצית ווייל איך וויל נישט גיין קיין וואלענע ציצית, טו דיך אן ציצית אונטער די העמד. טו דיך אן ציצית אונטער די העמד און זיי דיך מחיה מיט די ציצית. פריי דיך מיט די ציצית. א מענטש איז זוכה און ער גייט ציצית, איז נישט פשוט, ער איז זוכה צו זען דעם אייבערשטן, אין ירושלמי שטייט זוכה וראיתם אותו, אותו גייט ארויף אויפן אייבערשטן, א מענטש איז זוכה ער גייט ציצית זעט ער דעם אייבערשטן. א מענטש קומט אין בית מדרש ער טוט אן תפילין, שטייט אין זוהר הקדוש צופרי ווען א מענטש גייט ארויס פון דערהיים און ער גייט אין שול לייגן תפילין ווערט א באגלייטן אויבן אין הימל, שטייט אין זוהר הקדוש יעדן טאג ווען א מענטש גייט ארויס פון זיין הויז און ער גייט אין שול דאווענען ער וויל גיין אנטון תפילין רופט מען אויס אויבן אין הימל מאכטס פלאץ פאר דעם מענטש וואס גייט יעצט אפגעבן כבוד פארן אייבערשטן און אלע מלאכים מאכטס פלאץ מאכט אזוי רופט מען אויס קוק אין זוהר הקדוש. א מענטש וואקט זיך אזוי צובראכענערהייט פון זיין הויז צום בית מדרש, ווער דארף מיך, זאל איך יא גיין אין שול, נישט גיין אין שול. מען רופט יעצט אויס אין אלע וועלטן, מאכטס פלאץ פאר דעם מענטש וואס גייט אפגעבן כבוד פארן אייבערשטן. ווען דער מענטש זאל דאס וויסן וואלט ער געלאפן מיט אזא שמחה אויפן גאס, דו ווייסט וואס טוט זיך יעצט אפ, א פארעיד אויבן אין הימל. אויבן אין הימל רופט מען אויס, מאכטס פלאץ פאר דעם מענטש וואס גייט אפגעבן כבוד פארן אייבערשטן. איז א בחור'ל ער וועקט זיך אויף שפעט נאכמיטאג. נו, נאכנישט קיין תירוץ נישט אנצוטון קיין תפילין. ווען ביסטו אויפגעשטאנען? ביסט אויפגעשטאנען דריי נאכמיטאג? ווען ביסטו אויפגעשטאנען היינט? איך מוז גיין אין שול, איך מוז גיין לייגן תפילין. שטייט אין שלחן ערוך אפילו מען האט נישט קיין מנין, זאל מען דאווענען אין שול. מאכט זיך אמאל א מענטש האט נישט קיין מנין, נו, איך בין אין אפסטעיט, איך בין אין קאנטרי, איך גרייט אן א קאנטרי יעצט, איך ווייס, איך בין א משגיח, איז נישטא קיין מנין, דער מנין האט שוין געדאווענט. ס'איז דא א שול? ס'איז דא א ליידיגע שול? גיי אריין אין שול. האסט נישט קיין שול? זאלסט דאווענען ביי דיר אינדערהיים. אבער אז דו ביסט אין א פלאץ וואו עס איז דא א שול, פארוואס? ווייל דו ווייסט די חילוק צווישן א שול און אינדערהיים. אינדערהיים, נו, די הויזן טוט ער זיך אפילו נישט אן. טוסט דיך יעצט אן תפילין, טו דיך כאטשיג אן די הויזן. טו דיך אן די הויזן. נישט, נישט, איך רעד נישט פון א וועסטל, פון א רעקל, פון א, פון א הוט, כאטשיג די הויזן טו דיך אן. נו, דאס אויך נישט. אין בית מדרש קומט מען אין בית מדרש קומט מען שוין מיט דרך ארץ, מען וואשט די הענט, טוט זיך אן א הוט און רעקל, מען נעמט א סידור, זעצט זיך אוועק דאווענען. ביסט אויפגעשטאנען שפעט? איך דארף גיין דאווענען, ס'איז נישט קיין חילוק ווען איך בין אויפגעשטאנען, ס'איז נישט קיין חילוק וואס איך האב געטון, נישט קיין חילוק איך האב יא א תירוץ, איך האב נישט קיין תירוץ, איך דארף גיין אנטון תפילין. און איך פריי מיך מיט מיין תפילין, און איך בין שטאלץ מיט מיין תפילין. די חזל זאגן אז א מענטש איז זוכה און ער לייגט תפילין, כל המניח תפילין, א גמרא אין מנחות, וועט ער זוכה זיין צו האבן אריכות ימים. נו, דאס געבט לעבן פאר א מענטש, א מענטש איז זוכה, ער קומט אין שול, דודי, א מענטש קומט אין שול לייגן תפילין, דאס געבט לעבן פאר דעם מענטש. איז פארוואס קומט א מענטש נעבעך ער היט נישט קיין שבת, ער שפילט זיך מיט די טעלעפאן שבת? נו, פרעג א בחור, פארוואס שפילסטו דיך מיט דיין טעלעפאן שבת? וואס קומט עס? פרעג, פרעג א בחור, וואס וואס שפילסטו מיט דיין טעלעפאן שבת? האסט דאך אפילו נישט וואס צו קוקן אויפן טעלעפאן. האסט נישט וואס צו קוקן, קוקסט ארויף און אראפ, ארויף, האסט נישט וואס צו קוקן. פון וואס קומט עס? דו טרעפסט דאך בחורים, נו. פון וואס קומט עס? העכער. ער איז נישט פרייליך, צובראכן. פשוט כמשמעו, מען מיינט אז עפעס ער איז א שייגעץ, א שייגעץ, מ'האט געטראפן א שייגעץ, הערסט? די שפראך פון די וועלט, מ'האט געטראפן א שייגעץ א בחור, א שייגעץ? אזוי ווייט פון א שייגעץ נעבעך אזוי צובראכן, האט נישט קיין שום, וויאזוי הייסט עס, נו, אייגענע, אייגענע סעלף, ביי זיך אזוי גארנישט, וויאזוי הייסט עס, נו? סעלף? סעלף עסטיעם. אידיש, נו? נישטא קיין אידישע ווארט אויף דעם. יא, סעלף עסטיעם איז אזוי ביי זיך, נישט קיין שייגעץ. מיר איז זייער געפאלן, כ'האב קיינמאל נישט פארגעסן, איך בין אנגעקומען דא אין היכל הקודש, פארדעם געווען א בחור, כ'ווייס. טוט זאכן וואס מ'דארף נישט טון, שייגעץ. מ'האט אמאל געשטאנען געשמועסט מיט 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 ברסלב אינגעלייט, תלמידים פון היכל הקודש, און ס'וואקט דורך די שקצים וואקן דורך, און איך הער ווי איינער רופט זיך אן, אוי אוי אוי, קוק אן די צובראכענע בחורים. יא, מיר האט עס מורא'דיג געכאפט, פון אנפאנג, איך געדענק, ביי מיר אין קאפ איז געווען פארדעם ס'איז א שייגעץ. יא, א שייגעץ. דו קענסט די ווארט שייגעץ. פלוצלינג איז א נייע ווארט, ער איז גארנישט קיין שייגעץ, נישט קיין שייגעץ, א צובראכענע איד, א צובראכענע בחור. און נאכדעם די אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב אנגעפאנגען רעדן מיט בחורים און לערנען מיט בחורים, און שוין, די ישיבה שטייט שוין ניין יאר, און פארדעם בין איך געווען אין א צווייטע ישיבה, דו געדענקסט נאך, ברוך. אבער רעדט מיט בחורים, א שייגעץ, אזוי צובראכן ביי זיך, ער ווייסט נישט פארוואס יא, ער נעמט די טעלעפאן שבת, נעבעך אזוי אזוי ביי זיך אזוי צעפאלן, פארוואס זאל איך נישט קוקן מיין טעלעפאן, פארוואס זאל איך יא קוקן מיין טעלעפאן, ער ווייסט נישט גארנישט, נישט קיין שייגעץ נעבעך, צובראכן, פשוט ס'פעלט אים אמונה אין זיך, נישט אמונה אינעם אייבערשטן, אמונה אין זיך, ער גלייבט אינעם אייבערשטן, ער גלייבט אין אלע צדיקים, אבער אין זיך גלייבט ער נישט, איך בין פארפאלן, לאז מיך אפ, איך בין פארפאלן, אזוי צובראכן, אריינגעפאלן אין אזא דעפרעשן, איך האב נישט קיין חברים, איך האב נישט קיין משפחה, און קיינער דארף מיך נישט, און קיינער וויל מיך נישט. שוין, נעמט ער די טעלעפאן, קוקט אויף די טעלעפאן, איי, בטלן וואס דו ביסט, וואס דארפסטו, וואס דארפסטו, חברים דארפסטו, האסט דער אייבערשטער האסטו, דער אייבערשטער דארף דיך, וואס דארפסטו, משפחה דארפסטו, האסט דער אייבערשטער האסטו, גיי צום אייבערשטן, בעט דעם אייבערשטן א תפילה, רבונו של עולם העלף מיך, נעם מיך ארויס פון מיין, נעם מיך ארויס פון מיין דעפרעשן, נעם מיך ארויס פון מיין, פון מיין, פון מיין שוואכקייט, נעם מיך ארויס פון מיין קטנות, נעם מיך ארויס רבונו של עולם פון מיין צמצום, א מענטש פאלט אריין אין א לאך, ער מיינט ס'איז געעקט, ס'איז א וועלט, איז אריינגעפאלן אין א לאך, ער ווייסט נישט וואס, רבונו של עולם נעם מיך ארויס פון מיין קטנות, מאך מיך פרייליך, א פרייליכע בחור דארף א פאון שבת? דודי, דו רעדסט מיט בחורים, נו, דו לערנסט נישט דא, פארצייל מיר. א פרייליכע בחור דארף א פאון שבת? נישטא אזא זאך. נישטא אזא זאך. א פרייליכע בחור דארף, אויב דארף ער זייער שטארק קוקן עפעס נייעס אדער א וויכטיגע, זייער שטארק א מאווי וואס איז ארויסגעקומען יעצט די המשך פון די מאווי, ער ווארט אויף מוצאי שבת. ס'איז זייער וויכטיג, איך ווארט אויף מוצאי שבת צו קוקן די, ניין אבער עס איז יעצט ארויסגעקומען ווייטער, נו וויאזוי הייסט עס די סעריע, די האלט אינמיטן וואטשן די טיווי שאו, יעצט איז ארויסגעקומען ווייטער פריש, איך ווארט אויף מוצאי שבת. וועט גארנישט געשען, איך דארף עס נישט האבן שבת. עס קומט נאר פון מרה שחורה, פון אזוי צובראכן, א מענטש איז ביי זיך אזוי גארנישט, ער מיינט קיינער דארף אים נישט, איך האב נישט קיינעם און איך האב נישט קיינעם. נו, אבער דער אייבערשטער האסטו. גיי צום אייבערשטן און בעט דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל דיך מאכן פרייליך. על כל פנים, ווען א מענטש איז זיך מחיה מיט קלייניקייטן וואס ער טוט, איך דארף נישט קיין קיין טלית שכולו תכלת, איך דארף נישט, איך בין נישט צו צו פליען אין די לופטן, און איך דארף נישט קיין בית מלא ספרים, איך דארף א מזוזה. א מזוזה א מזוזה אויפן טיר, און איך בין מיך מחיה מיט דעם. שטייט אין זוהר הקדוש מזוזות, וכתבתם על מזוזות, מיט די ווארט מזוזות איז די אותיות זז מוות, עס נעמט אוועק טויט, זז מוות, נעמט מזוזות. מ ז ז ו ת', זז מוות, ס'נעמט אוועק טויט. די גמרא זאגט, קוק אן די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, א קעניג ווען ער בויט א פאלאץ, וואו שטעלט ער זיך? ער איז אינעם פאלאץ, און וועם לייגט ער אינדרויסן פאר שמירה? א שומר, עפעס איינעם פאר צען דאלער א שעה שטיי אינדרויסן. די אייבערשטער איז פארקערט, ער זאגט גיי דו אריין אינעווענדיג און איך שטיי אינדרויסן ביים טיר איך וועל דיך וואטשן, לייג מיך ארויף אויפן טיר פאר שמירה. דאס איז די גרויסקייט א מענטש איז זוכה, האט א מזוזה אויפן טיר, און איך פריי מיך מיט מיין מזוזה יעדע מאל, א קוש די מזוזה. און אויך די אייבערשטער העלפן צו חתונה האבן, חתנים מיט בחורים, מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, ס'קומט צו ספענדן געלט פאר חתונות, וואס איז כלא, וואס נאך פינף שעה איז גארנישט דא פון דעם די גאנצע זאך דארט, קארגט נישט א מענטש. עס קומט א מזוזה, האסט טאקע געזאגט, ווי קען מען אפשר שאפן ביליגע מזוזות? אינטערעסאנטע זאך, ווי קען מען שאפן ביליגע מזוזות? ווי קען מען שאפן ביליגע מזוזות? ווי קען מען שאפן ביליגע פלאוערס? ווי קען מען שאפן עפעס א ביליגע זינגער? דאס איז נישט ניין! ביליגע מזוזה, בטלן, א מזוזה דאס איז פאר די לעבן, פאר דיין הויז, שמירה. נעם די טייערסטע, ווי קען מען שאפן א טייערע סופר, א גוטער סופר, א ירא שמים, א סופר וואס שטייט אין אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין צו האבן גוטע סופרים, יעצט האבן מיר דא א אינגערמאן וואס שרייבט, א וואוילע אינגערמאן, ס'איז כדאי ביי אים צו נעמען, א תלמיד פון ישיבה, אלע בחורים פון ישיבה, יא יואליש, ווייסט ווי אזוי די סופרים שרייבן? ס'איז אמאל געווען א סופר אין שטיבל יואליש, נו וועסטו הערן, ס'גייט, דאס איז שוין די כשר'ע, ס'גייט קול מבשר. דו שרייבסט דאך יעצט א מזוזה, ניין? וואס הערסטו נייעס? דאס איז שוין א כשר'ע פלאץ. וועסטו באלד פרעגן ברוך וואס טוט זיך אפ אין ארץ ישראל, וואס זיי הערן אויס בשעת'ן שרייבן, אבער דאס איז שוין א, טרעפן א שטיבל סופרים, נייעס. דו שרייבסט יעצט א מזוזה. דו שרייבסט יעצט תפילין. הערסטו ווי מענטשן מאכן זיך נאריש, און ער פרעגט אים אויס אזא שאלה און אזא שאלה, מאכט ליצנות איינער מיטן צווייטן. ווי קען מען שאפן א גוטע מזוזה? ווי קען מען שאפן א גוטע תפילין? פאר אלעס איז דא געלט, ווען ס'קומט צו מצוות וועט מאכן א מענטשן א קטנות. א מזוזה דאס דארף זיין א גאנצע חיות פאר א מענטש, ברוך השם, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער היט מיך, דער אייבערשטער וואטשט מיך, לאמיך קושן דעם אייבערשטן, אה, ארויס דער אייבערשטער אריין דער אייבערשטער. ס'איז באקאנט די מעשה וואס עטס ווייסט פון די הייליגע חתם סופר, געהאט א ישיבה, און ס'איז געקומען צו אים צוויי בחורים, זיי האבן זיך געוואלט פארהערן די הוראה, אריינקומען אין ישיבה, און ער הייסט זיי נאכאמאל צוריק קומען, נאכאמאל צוריק קומען, ער נעמט זיי נישט אן, זיין זון די הייליגע כתב סופר איז געקומען פרעגן די הייליגע חתם סופר, טאטע פארוואס נעמסטו זיי נישט אן, זאגט ער, קוק אהער, איך האב זיי געהייסן צוריק קומען נאכאמאל און נאכאמאל, איך האב געטראכט אפשר די ערשטע מאל זענען זיי דערשראקן געווען, האבן זיי נישט געקושט די מזוזה, דער בחור איז געקומען אריין און ארויס און אריין און ארויס און ער קושט נישט די מזוזה, איך קען נישט געבן קיין כתב הוראה פאר דעם, קענסט לערנען זייער חשוב, אבער וואו די יראת שמים? יא, קיש די מזוזה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, כ'האב מורא'דיגע הנאה צו זיצן דא אקעגן די טיר, און זען ווי די בחורים גייען אריין און ארויס, און ארויס און אריין, און מ'קישט די מזוזה, זיך מחיה מיט די מזוזה. דאס ווייזט א מורא'דיגע חשיבות אויף א בחור, דאס ווייזט אויף א מורא'דיגע גרויסקייט אויף א מענטש, איך קיש די מזוזה. נו. א מענטש איז זיך מחיה מיט דעם. קורח איז נישט מסכים געווען אויף דעם. וואס א מזוזה? ער דארף א בית שכולו ספרים. ער דארף א טלית שכולו תכלת. אים איז נישט גוט געווען נקודות טובות קלייניקייטן. אבער דער הייליגער רבי האט אונז אויסגעלערנט אז א מענטש זאל זיך מחיה זיין מיט קלייניקייטן. און וויסן אז ער איז מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. דא אונטן קוקט מען אנדערש ווי מען קוקט אויבן. דא אונטן ווער איז חשוב אייזיק? ווער ס'האט געלט. און ווער נאך איז חשוב? ווער ס'האט א גרעסערע עזות פנים, פשי, ווער ס'האט א גרעסערע מויל, ער איז נאך חשוב'ער, און ווער ס'האט א גרעסערע שענערע קאר, אויבן אין הימל. אויבן אין הימל איז דא א אנדערע בילד. אויבן אין הימל קוקט מען גאר אנדערש, אויבן אין הימל קוקט מען אויף א בחור, קיינער האט נישט קיינעם, האט נישט קיין משפחה, ער איז צוריסן, ער איז צושליסן, און ער קומט אין שול דאווענען און טון תפילין, דאס איז מורא'דיג חשוב אויבן אין הימל. מורא'דיג חשוב אויבן א בחור אליינס, א בחור אליינס אויף די וועלט, כ'האב נישט קיין משפחה, און אפילו כ'האב שוין יא א משפחה, א צופליקטע משפחה, און אפילו די משפחה איז נישט צופליקט, איז עס איז עס שוין אזוי ווי ס'זעט אויס שוין, און איך גיי נאכאמאל גיין אין שול, און כ'וועל נאכאמאל זיך פרובירן איינצוהאלטן וואס איך קען, אכטונג צו געבן פון עבירות, כ'וועל פרובירן נאכאמאל צו גיין צום אייבערשטן, כ'וועל פרובירן נאכאמאל צו ליינען קרישמע, כ'וועל פרובירן נאכאמאל צו זיין וואויל, כ'וועל פרובירן נאכאמאל צו זיין גוט. פרובירן נאכאמאל צו זיין וואויל, איך פרוביר נאכאמאל צו זיין גוט, דאס איז חשוב אויבן אין הימל, די חזל פארציילן אז א מורד האט גע'חלש'ט, שוין מען האט אים צוריק געברענגט, מען האט אים דערמונטערט, פרעגט אים זיין טאטע וואס האסטו געזען אויבן? זאגט ער איך האב געזען א פארקערטע וועלט אויבן. די אלע עליונים למטה, די אלע וואס זענען חשוב דא אויף די וועלט, זיי קוקט מען נישט אויבן. ותחתונים, און די אלע וואס זענען נישט חשוב אויבן למעלה. פרעגט אים דער טאטע און וואו זעמער אונז? זאגט ער אונז זעמער יא חשוב אויבן. זאגט ער אים דו האסט נישט געזען א עולם הפוך? דו האסט נישט געזען א פארקערטע וועלט, דו האסט געזען א גוטע וועלט, עולם ברור ראית. פארוואס? אויבן איז נישט, אויבן קוקט מען נישט אויף די אלע זאכן. מען קען זען א אינטערעסאנטע זאך ווען מען גייט מנחם אבל זיין, די אייבערשטער זאל אפהיטן, מען גייט מנחם אבל זיין איינעם אוועק נעבעך איינעם אין משפחה, א טאטע, וואס רעדט מען? וואס רעדט מען? געזען דיין די טאטע איז דיין טאטע איז געווען א איד, מען זוכט אויף אזעלכע קלייניקייטן וואס איז אזוי נישט חשוב ביי לעבעדיגע מענטשן, אבער פלוצלינג ביי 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 א נפטר איז מורא'דיג חשוב, פלעגט זיצן אין בית מדרש צופרי מיט די תהילים'ל, נו יעצט כ'האב דאך דא א בחור'ל וואס זאגט תהילים, אה דאס איז גארנישט, א למדן. וואס זאגט מען אויף א נפטר? ביסט אמאל געגאנגען מנחם אבל זיין איינעם? געווען אזא אזא וואוילער אידל, און אייביג געגעבן צדקה פאר יעדן איינעם. נו, איך ברענג דיר עס יעצט? נע, דאס איז גארנישט. ער האט מער געלט, און אים באלאנגען די גאנצע גאס באלאנגט פאר אים, און די גאנצע, אלע בנינים באלאנגט פאר אים. טאקע אזוי? אים באלאנגט נישט גארנישט, און אים באלאנגט יא. גיי צו א צו א צו א ניחום אבלים, וועסטו זען. ער פלעגט ליינען קרישמע, און ער פלעגט בענטשען א בענטשער, און ער האט זיך אזוי מחיה געווען שבת פלעגט ער אזוי פאטשן, שבת האט ער אזוי געפאטשט, טאקע אזוי געפאטשט אזוי, יא ער האט אזוי געפאטשט אין בית מדרש געהאט אזא שמחה, נו איך פאטש יעצט? נע יעצט איז עס נישט אינטערעסאנט ווען מען לעבט, ווער האט מער געלט און ווער האט מער כבוד אויף יענע וועלט, דארט איז עס חשוב. ברוך השם אז אונז האבן זוכה געווען אז דער רבי איז אונז מחזק, פשוט מחזק, מענטשן טראכטן וואס ברסלב? ביסט געווארן א ברסלב'ער? יא איך בעט דיך, ווער מיר נישט קיין ברסלב'ער, ווער מיר נישט קיין, וואס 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 איז אזוי שרעקעדיג, וואס איז א ברסלב'ער, וואס ווילסטו? ניין די משוגעים, קוק אהער, אין יעדן פלאץ איז דא נעבעך מענטשן וואס זענען נישט געזונט, און אז דו ווילסט אנקוקן א פלאץ וועגן די געוויסע סארט מענטשן, איך קען דיר אוועקשמייסן דיין גאנצע חסידות אויך וועגן אפאר געוויסע מענטשן. וואס? נאכאמאל, נעם יעדע חסידות, וואס? וואס? אוי, ברסלב, ווי? ווער דאווענט דארט? ער און ער און ער. און ווער דאווענט ביי דיר? כ'קען דיר אויך ארויסרעכענען אפאר קוטשיס און אפאר גולמות. וואס? ווער דאווענט ביי דיר? און ווער שטייט אין בעק פון דיין רבינ'ס בענקל? ס'איז א אומגעבאקענער. וויאזוי ווערט מען א גרויסער רבי? וויאזוי ווערט מען א גרויסער רבי? נו, ווייסט שוין? קום איך וועל דיך אויסלערנען. דארף מען דארף מען האבן א היטל. ברענג מיר מיין היטל כ'וועל דיר ווייזן וויאזוי ס'זעט אויס. ברענג מיר מיין היטל כ'וועל דיר ווייזן פונקטליך ווי גרעסער א רבי איז מען. שנעל, שנעל. וועסטו קוקן אזוי. וויאזוי ווערט מען א רבי? אויב קענסטו טרעפן איינער וואס איז עפעס א נישט געבאקענער, זאל שטיין אזוי פאר צוויי דריי שעה אין בעק פונעם טיש, מיט א שיפן היטל אזוי. אוי, דאס איז א גרויסער רבי. דער נעקסטער האט נישט איינער וואס זאל שטיין אין בעק פון אים, א שוואכער. אויב קען ער נאך ברענגען צוויי מענטשן וואס מ'מאכט אזוי און אזוי, פרעג שוין נישט. וואס? נישט אזוי מושי? איינער זאל שטיין אזוי פאר צוויי שעה, דארף טרעפן נעבעך איינער וואס עפעס א עלטערער בחור אדער עפעס איינער וואס האט נישט קיין שטוב, קען מיטגיין מיטן רבי'ן און שטיין אזוי פאר אפאר שעה און שטיין אין בעק, וואס? דאס איז א רבי? איך זוך נישט דא דיך אוועקצומאכן, איך זוך נישט חוזק צו מאכן פון דיר, אבער גרויסע צולייגער, דו מאכסט חוזק פון ברסלב, די ברסלב'ע משוגעים, וואס איז משוגעים? פארוואס ווייל ס'האט זיך אנגעטשעפעט דא אפאר מענטשן נעבעך וואס האבן נישט קיין פלאץ און געקומען אויף ברסלב, מיינט דאך נאכנישט אז ברסלב איז משוגע. קען נעמען דיין גאנצע חסידות און עס צובלאזן אויף א זייפן בלאז. יעדע פלאץ האט זיך מענטשן וואס. מורא'דיגע מורא'דיגע הימל געשריי. א מלמד רופט מיך אן יעצט, מ'האט אים גענומען דאנערשטאג אין עודך. מען זאגט אים אז דו שרייבסט נישט אונטער אז דו פארסט נישט אויף אומאן די יאר, ווארפט מען דיך ארויס. דו ווייסט וואסערע צרות איז דא אויף די וועלט? דו האסט נישט וואס צו טון. דו האסט נישט וואס צו טון. ווען דער מלמד טויג נישט, ווילסט פטור ווערן און דו געסט אים עס א שמיר ארויף אויף אומאן, איז איין צרה, ביסטו אויך נישט גערעכט. קענסט אים אפזאגן, זאגן דו ווייסט דו מאכסט נישט דיין דזשאב אזוי ווי עס דארף צו זיין. כ'האב א חבר, א גוטער מלמד, א וואוילער מלמד, צוויי מלמדים. זיי רופן מיך אן, מ'האט זיי עודך גענומען אויף זיך, מ'זאגט זיי קוק אהער אז דו שרייבסט נישט אונטער דו קומסט דו פארסט פארלירסטו דיין דזשאב. זאג מיר דו האסט, ביז אהין איז אלעס מסודר, דיין מוסד איז מסודר, אלעס שטימט, פשוט ער פארט אוועק אויף ראש השנה פאר צוויי טעג, נישט עפעס מלמדים וואס זיי קענען פארסאמען די קינדער מיט ברסלב, ס'איז דאך א כיתה א' מלמד, כיתה ב' מלמד, וואס מ'קען מאכן ברסלב'ע קינדער כיתה ב'? אזוי זאגט מען ס'איז א כיתה ט' מלמד, שטילערהייט וועט ער שוין ציען די קינדער אויף אומאן, אה, אקעי, כ'פארשטיי, האסט א קאמפאני, ביסט דאך נישט מחויב אז דיינע חסידים זאלן אוועקגיין. קינדערגארטן קינדער? ווארימסט אים אן ער דארף אונטערשרייבן דו גייסט אים מקפח זיין פרנסה ווייל ער האט געטראפן א רבי וואס דער רבי איז אים מחיה און מחזק? אה. דא מוז זיין עפעס, עפעס ליגט דא אונטער דעם, ס'האט נישט קיין פשט, ס'האט נישט קיין פשט, א אינגערמאן זאגט מיר ער ארבעט דא ביי, ברוך השם ער האט אליינס געעפנט יעצט א אייגענע ביזנעס, ער איז א ארבעטער, מאטי האט מיר פארציילט די מעשה, היינט ארבעט ער שוין פאר זיך, ער גייט זאגן פאר זיין בעל הבית אז ער פארט אוועק אויף ראש השנה, זאגט ער אים זייער שיין, ביסט א גוטע ארבעטער, אדרבה. אים האט ער געמיינט אין קאפ אז ער פארט מיט די ווייב און קינדער פארט ער אוועק פאר יום טוב. פרעגט ער אים וואו פארסטו? זאגט ער אים איך פאר אוועק אויף אומאן. גיבט ער אזא טויש קאלער. זאגט ער אים אז דו פארסט אויף אומאן זוך א נייע דזשאב. זוך א נייע פ. וואס גייט דא פאר מיין טייערע בעל הבית? איך זאג דיר איך פאר אוועק אויף יום טוב און דו האסט נאכנישט געטראכט פון אומאן. זאגט ער זייער שיין פארסט אוועק מיט די ווייב און קינדער וועסט הנאה האבן, אה מחיה. איך זאג דיר איך פאר אויף, איך טאר נישט, איך טאר נישט פארן צו מיין רבי? יעדער מעג פארן צו זיין רבי, יעדער קען טון וואס ער וויל, א ברעס, ער פארט אויף אומאן, געענדיגט, מקפח זיין די פרנסה, וואס איך האב דיר עפעס געטון? וואס? ס'האט נישט קיין פשט. ער האט אים עס געפרעגט, זאגט ער אים ס'נישט דא אזא זאך, כ'מיין דו פארסט אוועק מיט דיין ווייב און קינדער, הנאה האבן קענסטו פארן, פארסט אויף אומאן ווארף איך דיך ארויס. קומט ער מיר פרעגן וואס ער זאל טון, האב איך אים געזאגט, זאג פאר דיין בעל הבית, איך בין נישט געקומען פרעגן צו איך קען פארן אויף אומאן, איך בין געקומען זאגן, אויב דער בעל הבית פארשטייט אז דער בעל הבית דארף מיך אוועקשיקן, זאלסטו טון וואס דו טוסט. ס'איז א אנדערע מעשה, מען זעט א מענטש קומט מיט א שטארקייט, איך בין נישט געקומען פרעגן, ביסט נישט מיין בעל הבית אויף מיין לעבן, ביסט מיין בעל הבית דא אז איך ארבעט פאר דיר די פאר שעה, ביסט נאכנישט מיין בעל הבית אויף מיין לעבן. יא. קענסט מיך נישט יעצט די. מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, הימל און הימל און ערד, וואס האב איך געטראפן? וואס האב איך געטראפן? וואס? איך פרעג דיך. א אינגערמאן רופט מיר אן, ער דארף התחזקות, איך האב אים געזאגט. איך האב אים שוין געענטפערט וואס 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 דארף מען ענטפערן. על כל פנים, וואס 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 איז דא אזא שנאה כבישה אויפן רעבן? וואס ווייל ס'איז דא אפאר מענטשן וואס מאכן א א א טעראראם און זיי טאנצן אויפן גאס, וואס מיינט עס? וואס האט עס מיט מיר? די זעלבע זאך אינגעלייט מיט ווייבלעך, אה, פארסט אויף אומאן מיט די משוגעים, וואס האסטו אין א פיקטשער ווי נעבעך מענטשן טאנצן אויפן גאס, דאס איז אומאן? וואס האט עס מיט אומאן? ס'דא פארן דרייסיג פערציג טויזנט מענטשן, וויפיל מענטשן שטייען און טאנצן אויפן גאס? וויפיל? טויזנט מענטשן? 2000 מענטשן? פון דעם קען מען כאפן א פיקטשער ווייל דאס איז עקשן. קענסט דאך נישט כאפן א פיקטשער פון די ערליכע אידן וואס זיצן אין די דירות און זיי האבן נישט די בית הכסא אזוי ווי עס דארף צו זיין, זייער בעט איז נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, זייער קיטשן איז נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, די עסן קוים וואס דא די און זיצן און לערנען זיינע שיעורים כסדר, און פון דעם כאפסטו נישט קיין פיקטשערס. דארף מען רעדן פון דעם ווייל יעצט איז שוין ראש חודש תמוז, מען פארט יעצט אין קעמפ די וואך, און נאכדעם מען קומט צוריק פארט מען אויף אומאן, הייבט זיך אן, אה, פארסט אויף אומאן, פארסט אויף אומאן, וואס? וואס? יעדער מעג פארן צו זיין רעבן? איך טאר נישט פארן צו מיין רבי? אה, מען פארט זיך זינדיגן. איך פאר זינדיגן? וואס ווילסטו פון מיר? וואס? נא, מען זינדיגט זיך און מען טוט זיך נאכדעם וואס מען וויל. און וואס טוסטו? און וואס טוסטו? און וואס טוסטו? זאג מיר, נו, אדרבה, העלף מיר. דו זינדיגסט נישט? און ווען דו זינדיגסט וואס טוסטו נאכדעם? איך האב כאטשיג א רבי וואס וואס מען קומט צו מיין ציון און זאגט די צען קאפיטלעך תהילים און שרייט צום אייבערשטן און וויל נאכאמאל זיין א ערליכע איד. וואס קלאפסטו מיך אוועק? וואס פושסטו מיך אראפ? וואס איז? איך האב דיך עפעס געטשעפעט? איך האב דיר עפעס געטשעפעט? איך האב דיר עפעס געזאגט? איך האב דיר געהייסן אז וואס? וואס האב איך דיר געזאגט? אינטערעסאנטע זאך, יעדער קען פארן צו זיין רבי אויף יום טוב, און יעדער קען טון וואס ער וויל, ס'איז אקעי, אה דו פארסט אויף אומאן? פארסט אויף אומאן? וואס? וואס דארפסטו מיך אראפקלאפן? איך האב דיר עפעס געטון? וואס? איך האב דיר עפעס, איך האב דיר געבעטן געלט? איך האב דיר געבעטן, איך האב גארנישט געבעטן, סתם, וואו ביסטו ראש השנה? פאר אויף אומאן. אה. וואס איז געשען? וואס איז געשען? איך פאלג סאך, וואס? הויך. אומאן איז געשען. וואס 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 האב איך געטון? סך הכל וויל איך פאלגן מיין מיין רבי, מיין רבי וואס ער געבט מיר חיות. איך האב נישט קיין כח צו שלעפן א גאנץ יאר, טאג נאך טאג. דו ווייסט וואס גייט דורך אויף אידישע קינדער? מענטשן האבן אזאנע צרות אינדערהיים, מענטשן האבן אזאנע צרות אין לעבן, מענטשן האבן אזאנע צרות אז די מח קען פלאצן, נישט איינמאל א טאג, יעדע סעקונדע קען מען כאפן א נערוון בראך. נו, איך האב געטראפן איינעם וואס וואס איז מיך מחיה, איך האב געטראפן איינעם וואס איז מיך מחזק, וואס ווילסטו אוועקנעמען פון מיר? וואס ווילסטו? ווילסט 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 מיך זען צוזאמגעבראכן? ווילסט מיך זען שוין מיט די נערוון? ווילסט מיך זען אין א אין א אין א אין א אין א אנשטאלט? ווילסט מיך זען אין א וואס ווילסטו? איך האב געטראפן א פלאץ וואס איז מיך מחיה און מחזק, וואס גייט דיר אן? וואס גייט דיר אן? ניין, מען דארף וויסן, ס'איז נישט די אמת, ס'נישט די, וואס ווילסטו? וואס ווילסטו? נו. די אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין, מען זאל זיך מחיה זיין מיט די נקודות טובות, מען זאל זיך מחיה זיין מיט ציצית. נו, גיי ציצית אונטער די העמד. ס'דא אסאך בחורים וואס האבן אזא בעקפייער אויף ציצית, ווילן נישט גיין קיין ציצית, מ'האט אים צו סאך געפייניגט וועגן ציצית, נו גיי ציצית ציצית אונטער די העמד, זאג נישט פאר קיינעם אז דו האסט ציצית, שטילערהייט, פריי דיך, שכוח אייבערשטער איך בין א איד, נו, איך וועל נישט אויסטון מיין ציצית, איך וועל מיך פרייען שבת, איך וועל היטן שבת, שבת וועל איך נישט נוצן מיין פאון, שבת וועל איך נישט נוצן מיין סיגרעטס, איך וועל ווארטן אויף מוצאי שבת, מוצאי שבת וועל איך רייכערן. א מענטש איז זוכה און היט שבת, די חזל זאגן א מענטש איז זוכה און היט שבת איז מען מוחל אלע עבירות, אלע עבירות אפילו ער איז א עובד עבודה זרה כדור אנוש, דאס דארף מען דאך שוין זיין ממש א נעבעך איינער וואס איך ווייס נישט וואס אן שכל, זיך גיין בוקן צו א שטיין, זיך גיין בוקן צו א האלץ, אפילו א עובד עבודה זרה כדור אנוש, אז א מענטש היט שבת ער פרייט זיך שבת. שבת האב איך נישט מיין פאון, שבת איז נישט דא קיין מאוויס, שבת איז נישט דא קיין אייפאד, שבת איז נישט דא מיין קאר, גארנישט, שבת היט איך, איך פריי מיך מיט די שבת, די אייבערשטער מוחל אלע עבירות, די אייבערשטער העלפט מען זאל זיך מחיה זיין מיט די נקודות טובות, זיך מחיה זיין מיט די נקודות טובות, ברוך השם כ'האב פאות, איך פריי מיך מיט מיין פאות, ברוך השם כ'האב א בארד, איך פריי מיך מיט מיין בארד, איך פריי מיך מיט מיין בארד, יא, איך בין א איד, דאס אליינס, איך פריי מיך, ברוך השם איך גיי אין שול אנטון תפילין. דער רבי האט נישט זוכה געווען צו האבן קינדער, ער האט געהאט איין קינד נעבעך איז געשטארבן, אז דער רבי האט געהאט טעכטער, יונגלעך האט ער נישט געהאט, האט דער רבי אמאל געזאגט זייער א הארציגע ווארט, איך האב אזוי שטארק געוואלט האבן א זון, איך זאל גיין אין שול מיט טלית און תפילין, נו, דאס איז א, דאס איז אזא, אזא טיפע ווארט, אזא שטארקע ווארט, ווייל מען הערט מענטשן, איך האב א זון א למדן, איך האב א זון א דיין, איך האב א זון א עסקן. דער רבי האט כ'האב געוואלט האבן א זון זאל גיין מיט טלית און תפילין אין שול, דאס וואלט געווען מיין גאנצע חיות אז מיין זון גייט מיט טלית און תפילין אין שול, נו, דארף איך מחיה זיין, וואסערע זון האסטו? מיין זון טוט אן טלית און תפילין יעדן טאג, מער פון דעם איז שוין אלץ עקסטער קרעדיט, דאס איז מיין זאך, איך פריי מיך אז מיין זון גייט טלית און תפילין, דאס האט דער רבי געזאגט, כ'האב געוואלט האבן א זון זאל גיין מיט טלית און תפילין, נו, דארף מען זיך מחיה זיין מיט דעם. נישט זוכן עפעס מער, עפעס איך ווייס וואס, מחיה זיך איך טו אן תפילין. איי דא קיינער קוקט נישט אויף מיך, קיינער שפייט נישט אויף מיין זאך, קיינער קוקט דרייט זיך ניטאמאל אויס צו מיר. אויבן מאכט מען א גאנצע רעש פון מיר, אויבן איז א אנדערע סצענע, אויבן איז א אנדערע שפיל, און איך, מען דארף גלייבן אין דעם, און איך גלייב אין דעם, און איך בעט די אייבערשטער צו גלייבן אין דעם. איך האב אנגעטון תפילין היינט, איך בין פרייליך. אויב א בחור זיצט דא און האט נאכנישט אנגעטון קיין תפילין, איך וועל יעצט גיין אנטון תפילין. אה, ס'איז א בושה? א בושה איז. אנדערע זאכן איז א בושה. אנטון תפילין יעצט? יעצט נאך פארן שקיעה. איך גיי יעצט אנטון תפילין. כ'בין אויפגעשטאנען שפעט. פון יעצט וועל איך זיין אן ערליכע איד. איינער איז אמאל געקומען צום רבי'ן ער דארף א עצה צו קענען דאווענען מיט א געשמאק. האט אים דער רבי געזאגט, שטעל דיך פאר, מען זאגט פאר א מת, ער ליגט שוין אין בית הקברות, מען לאזט דיך ארויס פאר איין דאווענען, אוי וואלט ער געדאווענט! נו, שטעל דיך פאר מען גייט אין בית החיים, און מען זאגט פאר א קבר, קוק אהער, איין תפילה קענסטו אריינקומען נאכדעם דארפסטו צוריק גיין, אוי וואלט ער געדאווענט האט דער רבי געזאגט, איין, נו, איך בין יעצט אויפגעשטאנען, שטייסט אויף דריי נאכמיטאג, יעצט שטייט מען אויף, מ'האט מיך יעצט ארויסגענומען פון מיין קבר, איך בין שוין געשטארבן. איך לעב שוין נישט, איך בין ארויסגעקומען פאר איין תפילה, אוי וואלט ער געדאווענט, נו, עס איז נישט קיין תירוץ יעצט ביסט אויפגעשטאנען שפעט, קענסט דאך יעצט גיין לייגן תפילין, ווי וויל איך גיין לייגן תפילין, א קלאזעט? ניין, מ'טאר נישט מאכן קיין לכתחילה פון דעם, ביי דיר איז דאס לכתחילה, יעדן טאג לכתחילה אין א קלאזעט, קום אריין אין שול, דאווען, ביסט אויפגעשטאנען שפעט, דאווען יעצט, ווער מאכט א לכתחילה פון דעם? פארקערט, עס דאווענען געהעריג און עס בעטן דעם אייבערשטן יעדן טאג ביי שמונה עשרה, רבונו של עולם, דאס איז דאך נישט קיין נארמאלע זאך צו דאווענען יעצט דריי אזייגער נאכמיטאג, העלף מיך איך זאל אויפשטיין צופרי און דאווענען גלייך. חזל זאגן אבא בנימין האט זיך האט געזאגט כל ימי הייתי מצטער על תפילתי שתהא סמוך למיטתי. בעט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם העלף מיך איך וויל דאווענען גלייך ווען איך שטיי אויף, פאר איך גיי אין באנק, פאר איך גיי אין מיין אפיס, פאר איך טאטש מיין קאמפיוטער, פאר איך עפענע מיין אימעיל, פאר גארנישט, פאר איך רייכער, גארנישט, צופרי די ערשטע זאך איך שטיי אויף טו איך אן טלית און תפילין. איך זאג פאר בחורים, רייכערסט? מאך אזוי, פארן דאווענען נישט דא קיין ציגרעטל, קענסט עס טון? כ'האב נישט געהייסן סטאפן רייכערן, זייער א שווערע זאך גלייך סטאפן רייכערן, פארן דאווענען נישט דא קיין רייכערן, נישט דא קיין גיין ליידיג, נו, וועסטו שוין לויפן דאווענען דארפסט א ציגרעטל, גיי דאווענען נאכדעם הייב אן דיין טאג. ערשטע זאך איז דאווענען. פרוביר עס אויס. נו. דער רבי האט מקפיד געווען אז מ'זאל נישט טרינקען קיין קאווע פארן דאווענען. אקעי, א מענטש זאגט איך קען נישט, אן א קאווע בין איך בין איך ממש א חולה. נו. אבער גיי דאווענען ווי שנעלער, ווייל ווי לענגער דו'סט דאווענען וועסט דארפן נאך א קאווע, נאך א קאווע, נאך א קאווע. דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין אז מען וועט זיך מחיה זיין מיט די פשוט'ע נקודות, מען וועט זיין פרייליך, ברוך השם ציצית גיי איך, פאות האב איך, א בארד האב איך, א קאפל האב איך. ס'איז געווען א ברסלב'ער חסיד האט געהייסן רבי ישראל האלפערן, מען האט אים גערופן רבי ישראל קארדונער. אין סוף ימיו נעבעך האט ער געהאט א מחלה וואס מען האט נישט געקענט זיין מיט אים אין איין שטוב, ס'איז געווען אזוי אזוי אין ארץ ישראל האט זיך ארומגעדרייט אזא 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 פארגעסן די נאמען פון די מחלה, וויאזוי האט עס געהייסן? מען האט נישט געטארט זיין מיט אים אין איין צימער, געדארפט זיין אפגעזונדערט, היינט איז אויך דא אזא זאך, מען לייגט א חולה אין א עקסטער, וויאזוי? ווער? געווען א קליינע פענסטערל אויבן, און זיין ווייב האט אים אריינגעשריגן, וואס מאכסטו סרול? די ווייב האט געהייסן גיטל. מוהרא"ש האט פארציילט די מעשה ביים שיעור אז ער האט געהערט די מעשה פון איר, ער געדענקט איר נאך פון ארץ ישראל. סרול וואס מאכסטו? ס'איז געווען א טאג פאר ער איז געשטארבן, האט ער ארויסגעשריגן, היינט זאגט מען שכוח אייבערשטער, אמאליגע אידיש, דאנקען גאט איך גיי אויס מיין בארד און פאות. נו? דאנקען גאט איך געב צוריק מיין נשמה צום אייבערשטן מיין בארד און פאות. דאס איז געווען זיין חיות, דאס איז געווען זיין שמחה. נו, א מענטש איז פרייליך. דאנקען גאט איך גיי צוריק צום אייבערשטן מיין בארד און פאות. גרעסטע זאך. א מענטש איז פרייליך, ער דאנקט דעם אייבערשטן אויף די נקודות טובות וואס ער האט, דאס האב איך. שכוח אייבערשטער א קאפל האב איך. קענסט זאגן אז איך בין א אלע ווערטער שייגעץ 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 קען נישט אלע ווערטער אבער א קאפל האב איך, קאפל האב איך, א איד בין איך, גע'מל'ט בין איך, א גוי בין איך נישט. יא, ביסט דאך ערגער ווי א גוי. מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן פארוואס מאכט מען א ברכה ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שלא עשני גוי, מאכסט עס אויף א שלילי. שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין גוי, זאג שכוח אייבערשטער איך בין א איד, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שעשני יהודי. זאגט ער, א מענטש וואלט נישט געקענט מאכן די ברכה, בין איך דען א איד? האט אנגעפאנגען מיט די אלע שטיקעס מיט די אלע ענווה, א גוי בין איך נישט, ווייסט, א גוי בין איך נישט, איך בין א איד, איך האב א אידישע נשמה, גע'מל'ט בין איך, שכוח אייבערשטער שלא עשני גוי, שכוח אייבערשטער א גוי בין איך נישט, א איד? אה, איך בין שוין שוואך, איך בין שוין אהער, איך בין שוין אהין. דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זיין פרייליך. ווי פרייליכער מען איז, אלץ מער איז מען אפגעהיטן פון עבירות, אלץ מער איז מען נענטער צום אייבערשטן. פארקערט ווי א מענטש מאכט זיך, די יצר הרע קומט ווי א פרומער, און ער זאגט מען דארף תשובה טון, און דו ווייסט דארף זיין צובראכן יעצט, און דער מענטש ווערט פאלט אריין נעבעך אזא צובראכנקייט אז רחמנא לצלן, ווען מען איז צובראכן טוט מען שוין גארנישט, מען דאווענט נישט, מען לערנט נישט, מען טוט שוין גארנישט, א מענטש איז צובראכן, עק וועלט, פארקערט איך דארף זיין פרייליך, אבער וואס וועט זיין מיט די עבירות? תשובה טון אויף דעם, מען וועט קער נעמען, אלעס וועט ווערן קער גענומען, יעצט דארף איך זיין פרייליך, מיט אלע כוחות זיין פרייליך. אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין אז מען וועט זיך מחיה זיין מיט די קלייניקייטן, וועט מען ווערן פרייליך. אז מען וועט זוכן גרויסע זאכן, א גאנצע בלויע טלית, וועט מען נישט טרעפן. א בית שכולו ספרים וועט מען שוין נישט טרעפן. קלייניקייטן, זיי דיך מחיה, א מזוזה האב איך. א מזוזה האב איך. אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין מקיים צו זיין. א גוטע נאכט.